Pocul adenan sambut surat Neplah ngelipat laju baca menau ke haba burangan mangan Dengar hisahban ulun penyata Semangan salim tanda hormat Suara mangan hati mencinta Harap tawakal dengan rayatan Nafsu ngan hajat taubat nasuha Nama masyuhu Sa'id Burian Kejeruan si kandang yang po anenda Kendak penyata kehai lakuan Ubah adenan ane ralaba Wahai adinda nyacur adenan Hati lun dendam ada kegata Hana holain yang na pandangan Urangan malam lemah cid gata Pertama gata cutnya adenan Dua adian yang ane Ja'far Yang gohlom sahabat dengan luntuan Lain nibaknyan bandum karata Perumoh tengkungan gesik sago Perumoh mentera dengan bentara Perumoh wakil lain sinaro Ngan imum nanggro dengan perdana Bandum inang nyan ngan buat poresam Hingga si bayan ane musalla Utuh tajudah nibak pemadan Pare sultan gadah bicara Jipu buat zina dengan luntuan Urangan malam hana tom reda Jinawahi adik nyacut adenan Putro harapan cut abang gata Tabrita ada nibak poresam Bakwa tiapa jan lonjak bak gata Habihi ada narit luntuan Nyoke poresam waki ke kanda Menan ke baga suran kiriman Pocul adenan kalian baca Temana marit dengan poresam Menolakuan nepegahaba Wahai lem risam hati lun karam Habalam surat kalahi nyata Jino ulun tim katrumban hajat Wate agom upan kanangan dakwah Tetapi dalim tapreh kesian Lun hei siluhan dengan silaba Lun hei dani roh dengan darambat Mengajak sahabat dalim ngan gata Wate geteka pocut burian Jika narakan yang tepuah bahasa Supaya mangat nak luah jalan Bajian kerintang mangat roh lanjak Seon poresam hepocun intan Nibalon tuan pitat merasa Menghana pocun netem beritolan Payah tak jalan baka moteka Pocun ke sidra sabetan wazan Dengan si bayan ane musalla Sinya jam bilam ke ulun tuan Neberi kerakan di kamo dua Awate gewa pocut burian
ulun pisajan hipocut raja gopnyan di jurea dengan si bayan di ulun tuan dirambat dua jinolon haram hipocut ampun neberi kengan lun siriang hawa seun adenan yang nani baklun cuda tirimbun lun beri kegata seun porusam hana puasalah pocut mutuah bak membahagia ulun terimang ube yang titah mulia indah ada jemala pocun adenan jalil legat nehoi silehat dengan silaba nehoi dani roh dengan darambat lain piletan namiat jenazah neyuaja ikan po ase gampung nepega langsung habarasia jejak lenamian bandung merun-run agam ngan inang kenan teka jedang melingkak kaji mewayang jidrom porusam uleh silaba taju silehat jiikat rijang jikli porusam kaji meheima jiboleh rante ikat bak ke yang kameng mengiang nami sesinga ladum cukeh keang ladum cukeh miang ladum jijak ngiang jikun celaka yang ladum jikun bahleta koh jehun pele agam celaka yang ladum jikun minah bahlun poh urang petebah inang dum yang na porusam jikli jimehoi bantu jimoa misebui luka hale suara para dengan su menan kelaku siwa baputa telia gerante ikat porusam uro api malam ketika sinja telia isya nasi jam malam pocun arian timawalanja telia makan hidang gepinah adenan pantai buka suara hipocun ampun ulun kasalah lun harap measi barang desya po ase gampung kalun yua ikat ubah silehat dengan silaba sebab perangui lebih tak jahat narid yang bangsat ubah lun jiba jipegah haba sa'id burian ulun jipadan maba mezina serta jijuk barang haluan surat kiriman sajan serta necok lelaju surat kiriman ubah arian nejuk lelanja arian nebet mangat habaran hati di dalam siaban lada.